Phaidi khe chwng tini nursery ni vegetables ni bumung porilainai. Phaidi ang bai baksa khe poridi norok. Phaidi khe chwng vegetables ni bumung porilainai. Ang bai baksa hindi potato, potato khai alu no hino. Pea, pea khai motor no hino. Tomato, obo khe phantok mwkhwi. Onion, onion no khe hino piyaj. Ladies finger, muirimi eba beloso hino. Cabbage, cabbage khe bandhakopi no hino. Cucumber, cucumber khe sosa no hino. Gourd, gourd khe milok no hino. Brinjal, brinjal khe phantok. Capsicum, omo khe capsicum. Carrot, gajar no hino carrot. Pumpkin, chakumra. Chilli, moso. Radish, mulai. Cauliflower khe phulkopi.